nereliyim, köküm neresidir bilmiyorum. Kim büyüttü seni? Nenem büyüttü. Seni seven insanlar neredeyse oralısın. 30 sene oldu. Herhalde onu almaya geldim. Çektiğim acıları dindirmek istiyorum. Oğlum. Baba, sen benden hep nefret ettin. O çocuk hayatımıza girmemeli. Ben kimsesiz geride bırakılmış bir çocuğum. Benim bu hayattan alacağım var. Alacağını al o zaman. İyi ki tanıdım seni. Bir yanın buralı sanırım. Diğer yarın Günaydın. tam güneş doğmuştu hayatıma. Yaktı geçti beni. Gözleri Karadeniz Eylül'de ATV'de.